Gotoko chaka kurwa ase orogongo rwa Gusii ase ngo kumenya bunanigo obwoibi bweche transformer ase orogongo rwo wabeire bokoira emeri aya magaya bamenyi bensemo ya Siara igotoka ase sublocation ya Bunyagatani ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South obutokobogokera rero baba konyara buna transformer korwa senseme yo yabeire igekoibwa nonya naboni go babere bagwesoke bene naboigo kwe murunganiria ogotenna ko bokoleri anene asensemeria yechisemi naboigo obonchiriria konde ningo babere bago kurwa igekure getindi gochia ase abaibi bechi transformer asibaganirie serikali kuimukia egetambukero na gochaka obotukikigima linde konalia abaibi abo Tenga twatigaire getirianda abana baito makore prepsi ga kito gikeria gakoreki perform yakonya nige konyete abana baito makora bari props morning and evening ngokora bari preps gente kentu ana korra nande ntusiara na banta batulifu in fact noanye na serikali nema itenga gento kebenkia na okore kana siara gai na ibwe sitore ekiara toko urwe performer abantu bali metijitaya chinyene mbabwate ganga ntuna batokota kosabana no molimo bakari mititaya chinyene bacha kutoure performer no molimo sinakene babatoire ne transformer yeito abana baito basome inda magenda raita kore maki kirabono iga nigo twakumiri sana gotukugo kiera rera kera twakuboka twanyore transformer yange ni school ya St. Matthias Siara primary iga eibire n'abantu batamanyikaniti oyomo asaba kore biasara ga ibike wiromo cyando twariri ko cyakera boni go monene igo nabo kamambia nkogende shughuli ya twakali nkonyore transformer konyore gotokonya era lakini skuru ite ya Siara igetagoire ekaigorwa ekero twarigire nga goikebe no muntu chiete eskuru ya pabo gosomere gori transformer na chikoigoro ekitwa